ghe maba, ghe ukusẹ, ghe maba. Ẹdugie o, Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre, amẹ ne ọ khian kpele kpo. Ẹdugie o, wa ghẹ Ẹdugie o. Baba. Wa vbe kha na. Irẹn na te nọ wẹ re. Wa wa wẹ mẹ nẹ. No problem. Ukpo na ke a fo egbe nọ vbe. Ọ na vbe khin na. Ba igualigho. Ba igualigho kherhe. Igho kherhe. Ẹ tọ kpọlọ, tọ kpọlọ kherhe. Udu ni igho. 20. 20 naira. Thousand. 20,000. Wẹ, wa wa rhie mẹ. Wo la ke a fo egbe nọ vbe. Ọ sẹ. Ọmọ na sẹ. Iri. Ọmọ. Nọ na wẹ na, kevbe ne ọ na fi tavba khuẹ, tavba khuẹ na na, ya gualọ vbene a wẹ, gualọ rhie nuẹn. Ani mẹ a te wẹ na? Ya gualọ rhie nuẹn. Sokpan ọkpa nọ, wa vbe ru emwi eso ye ọmwa o. Emwi ne mẹ vbe gualọ ne uwẹ vbe ru ne imẹ. Egba khian wẹ, u tie ẹgun mwẹ, yo ni miẹn evba o. Yo ni dẹghẹ ẹre. Ọna ye, ya rhie rre, ọni problem, ọni fault. Ya rhie rre. Irẹn bo, wẹ a vbe like ẹsẹ. Imẹ vbe a ne ru wẹ, nu kevbe zio wẹ a miẹn mwẹ re. Ẹ mose. Baba, italẹ mwẹ rọ, italẹ mwẹ rre mọsọn, a gha rhie lovbiẹ. Ọta vbe akhuẹ vbe ni kha re, ya gualọ rhie nuẹn. Ẹ, mẹ a tell wẹ. Tobọ. Ma wẹ ọ gha zuọ yọ wẹ wẹ. Ẹ fẹfẹ gode, baba. Wa yọ ẹmwẹ mẹ, ọ gha zuọ ọrọre na, ẹ ọ do a gi mẹ ghẹ wẹ wa ghẹ ọrọre. Ẹdugie o, Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre, amẹ ne ọ khian kpele kpo. Akọn mi igho gie, baba dọmọ. Ee. Akọn mi igho gie ighẹ rẹ. Imi a te wa do nọ wẹ na wẹ. Ya do ka mẹ ra vbe ne ọ gualọ igho sori mẹ. Mẹ wa de na wa vbe ke igho. Ẹghẹ na gha ugbo yo yo mwẹ. Eh? Ọnọ na nọ rre emwa na, ọ ma free. Ẹyọ vbe mẹ ka na mwẹ. Ọna wẹ ọghe ovbi iyuẹ nọ ghẹ Ẹdugie. Ọghe Ẹdugie nọ. Ẹ, igho ya fẹ mẹ gualọ 5,000 kẹkan, I need you. Iya, 20,000 rre emwa, ovbi iyuẹ ghẹ Ẹdugie. Wọn nọ mwẹ igho vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ egbe na. Ọ na wẹ need 20,000. Ẹ i wa rhunmwuda ẹwa, ya gualọ na rhie gie na. Ọ na rhie wẹ yọ. Ọ ma free. Ọna ya tẹ o, gbẹso wẹ, vbene u ya yin vbe owa na, wẹ I ma understand erha mwẹ na, ma sure yọn erha mwẹ. Mẹ ne ovbi uwẹ nọ je nọ wẹ kọmọ 5,000, ma mẹ rhie mẹ igho nọ gu ẹre bu obọ wẹ. Vbene lọki gbe ne jọta, igho na sẹ obọ otọ ebububu. Ugu ka mwẹ obọ nẹ, ọ ma ti rhie mẹ vbọ, uwẹ tua rhie ne owẹ ne egbe ma gbara ni. Osanobua ye mistake ya sẹ agbọn. I ka ta na wẹ, emwi ya fẹ ni unu owa na keke mẹ to mẹ nọ rre owa na. I ma ye vbe rubbish wa uwẹ. Problem ẹrọ. Ovbi mwẹ rhọkpa ẹrọ nọ rubbish. First confess avo. Ẹdugie khama mwẹ wẹ iran lo 20,000 na rhie gie. Mẹ a rhie 5,000 wẹ uwọ na nian, ẹ ghi gba. De 25,000 nọ, mẹ a na te rhie 5,000 inu wẹ. Ẹ baba, mẹ ma understand wẹ. Ẹja ojọ na, u understand, u ma understand, ẹja ojọ. Wẹ de five mẹ nu wẹ, wẹ de 15 ẹ. Deghẹ te ke 20 na kpa. Ma vbe na ye na, ọna ma fe o. Ẹ na bẹghe wo oke nọ. Ẹ vbe bẹghe nẹ wẹ, I na wẹ ẹdọkpa erere, I ha nọ wẹ wẹ, ẹ ma ye yu eri gbe. Ẹ vbe ma rhie igho mẹ na, baba. Ya o. The problem ẹrọ, but wa họn rre. Wa. Mẹ họn rre. Wa họn rre. Mẹ họn rre. Ẹ, wa gbe mu a. Gbe mu a, baba, gbe mu a. Ẹ mẹ di. Osa ẹre ne ọ ga ọ khẹke nuẹn. Osa ẹre ọmwa vbe ogue ọ khẹke nuẹn. Osa ẹre mẹ a tọ ọ khẹke nuẹn ne ọ vbe rọ. Akpọ Osanobua wẹ wa rre emwa. Wa khin? Ẹ, ọ ghẹ zọ. Ẹmwata eso ni ọ ni nọ wẹ. Vbene I nọ wẹ ọta ni na, I wa vbe ho ne u vbe rhie ewanniẹn mẹ, u wa ta ẹmwata ma mẹ zẹ. Igho wẹ wẹ. Igho wẹ ma wi. Dugie. Dẹbo ne u lo nẹ baba. Ẹbo ele baba. Wẹ na họta. Wẹ. Wẹ na họta. Wẹ dẹbo ne u lo nẹ baba, ne u da wẹ mẹ wẹ na gha bọ ẹkan. Odẹ vbo, mẹ ne ọmọ Joy gha nẹ baba emwi. Ọ khama wẹ irẹn mwẹ. Wẹ nọ yeye ọ ha yo rre. Ọ ya gualọ rhie guẹ. Ọ ya na tu fuck up na. Eh? U fuck up na. Egbe ẹghẹ na mẹ bi mwẹ. Ẹ ya ma ṣe la. Wẹ ghe vbe sẹ, mẹ guguan. Ẹhẹn. I wẹ ne u ta ẹmwata mẹ wẹ baba rre owa, u gha yo mu ẹbe suẹn a gbuẹ. You do nothing. Bia wẹ. Dugie. Wẹ wẹ, zẹ vbe ọmọdiọn. Vbene a ma na rhie mẹ nẹ, a rhie nuẹn. Sokpan vbene ọ ye na na, u ye ebo mu baba agbọn, mu agbọn rhia, wọ izẹ na. Ẹghẹ kẹ ne ọ ye na. Iyo ni wẹ egbe nọ wẹ now. And ẹmwata ne ọ rre unu khama mwẹ. Dẹbo ne u lo nẹ baba. Ẹwẹ baba. I ya tama wẹ na, ẹ ya mwẹ yo. Ẹbo ile baba. Ẹ ya mwẹ yo ya tama wẹ, ẹ na mwẹ. Ẹ na mwẹ ya tama wẹ. Ya ti wẹ mwẹ, ọ mwẹ ukhian. Wẹ, bẹ okigbaru rre evba ni, kpekene la tu ye evba. Tu ya vọ ya. I ma ya vọ ẹre. Okigbaru ni, wẹ evba ni na ya do meeting vbe avan. So, wa sẹ okigbaru ni ye ni. Wa baba ya rhie igho nuẹn, wa okigbaru ni mu yan, u ya wẹ face. Bẹghe gha gbọn wẹ ma reverse ọ la. Awa ma ya reverse, wa nọ baba ya rhie igho nuẹn. Ẹ, imẹ ka rẹn wẹ, erriọ a ta, irẹn wu khian miẹn kue, rhunmwuda wẹ uhunmwu dan. Irẹn wu khian miẹn kue, sokpan ọkpa nọ, ọkpa ni khama wẹ wẹ, ọ kpẹ kẹkan, Osanobua gha zọ vuẹ ye uwa vbe baba egbe, ẹbo ni ne u lo nẹ ni, ọ gba nọ dọkpa. And then ọ gba nọ, a ya wẹ gbe ukpẹlẹ vbo nọ. Mẹ wa na gua, vbe wẹ ni mu fu gbọn. Eji na shin, wẹ rọ kpa. Ya vbe kpa ro yan hun. Kpa ro ọ gbuẹ. Ugbẹlẹ ẹbo. Wa bu wa vbe baba wa. Ugbẹlẹ o. Ẹ o gbe wa gbọn, I ka tẹ nọ jọ khin. Wa miẹn. Ya mu kpa ro yan hun. Ugbẹlẹ ẹbo. Ra ye mu afa na. Baba ri asa na. Let me baba confess. Hello? Baby, baby. Ẹ baby. Wẹ sẹ wẹ biẹ? Ẹn. Wa enjoy. Te wẹ sẹ jian na, erha miss wẹ. Ẹ na, mẹ vbe na si osoban, ọ na wẹ, iyọ ni miẹn wẹ. Erha vbe like wẹ, ọ ma like wẹ ne okhuo vberriọ. Mẹ you do, mẹ you come o. Ẹ ti ba ta like wẹ gbe. Wa gere. Wẹ sọ. Wẹ sọ. Kiss me fo. Aye. Mẹ love you wẹ too. Ciao. I love you, I love you. Can you imagine? Erha mwẹ a miss girlfriend Edugie ne ọ ma bẹghe evba o. Ọ ma tie mwẹ do kpa nọ mwẹ zẹ vbe ovbi ẹre ne okpia ne ọ diọn wẹ, igba khian wẹ vbo. Ọmọ, vbene ọ rhie ikun wẹ ne ọ yin, ovbi ẹre ne ọ diọn ne okpia ẹre, ẹmwẹ ne ọ gbe fi wẹ. Ma wẹ avbe agbọn sẹ, iye ghẹ ye. Ghe ma ba, usẹ, ghe ma ba. Fosa. Ya miẹn ọmwa vbe ọvbokhan na, awovbi ẹkẹ do rre ugbo. Okay. Ya wa sua wẹ sẹ evba ni ya miẹn. Sokpan mẹ te oni gu ẹguan. Mẹ wa nọ mọ tẹsu. Enu mẹ mọ rre evba nana. Okay. Ah. Na wẹ ni nọ wẹ wẹ, de uwẹ gele yayi wi mọ vbe uwẹ nọ dia. Jọ na khuọn ta ẹre. Wẹ di mẹ do wọ vbe mẹ nọ diọn. Mẹ vbe ka vbe biẹ ọmọ ọdiọn vbe agbera wẹ na. Wa vbe mẹ nọ diọn nia. Ẹhẹn, mẹ vbe rhie ọtẹn nọ. Sokpan ọkpa nọ. Mẹ yayi tẹ, rhunmwuda vbene u ya ru mwẹ, wa na ru mwẹ na ghe gọn. U mwẹ na ivbi ọgọja ne ọ gbongbo nẹ rre vbe Ẹdo na. Sẹ ya fẹ, I si avbe emwa na. Ẹ, u na ye obọ ya rre Edugie ro, owẹ ne ukpogieva, u ye obọ ya rre ku egbe. U vbe khama wẹ, ne ọ nẹ emwi gba khian ghẹ rre na tie girlfriend. Wẹ vbe ne mẹ ne ovbi uwẹ ọdiọn dọ wẹ tie girlfriend wẹ a dee, uwẹ ne erha imẹ wẹ, u unu miẹn a. Zẹ vbe wẹ ọmwa ne ọ kẹkẹ nọ. Bẹghe gha gbọn wẹ nian. Fosa, wẹ wa na hin na. Ya kẹ ghi nọ wẹ, Fosa. I tie wẹ ne ọ vbe sẹ ne u gha zẹ gba khian. Uwẹ o, I gha kun zin egbe. Wẹ, vbene uwẹ ye na, wẹ gu okhuo guan. Okhuo tobọ khian gualọ uwẹ a die owa, do khama ruẹ wẹ irẹn khian rọnmwẹ wẹ. Erida. Ẹhẹ, wẹ ma vbe khama imẹ wẹ okhuo gualọ wẹ a dee. Ọ yi mẹ zin egbe. Inu agbọn ifiọ ne vbene rre fiẹ miẹn ki. Wa ru yo fi owerriẹ vbene okhuo ni kha wẹ, ovbi irẹn na. Ne ima ya fẹfẹ ne ọ rre idunmwu na, ne iran ghẹ ya ọjọ wẹ iran rrie ẹre. Ne iran vbe a mwẹ ẹvbo rrie wẹ ẹdẹ ọ khian na rọnmwẹ ọdọ, ke eko a rrie ẹvbo ebo, ke eko a rrie ẹvbo ebo, ọ khian na rọnmwẹ ọdọ. Agbọn ghi fi ovbi ẹre vbo, ovbi ẹre tobọ ghi do gha kha wẹ, a wẹ tenant erha irẹn nọ, sokpan ne ọ mẹ te iran koko irẹn, irẹn gha rọnmwẹ. Egbe ọre mẹ wu khian vbe rhie egbe yi nian. Egbe ọre mẹ te vbe aro ne ọ vbe sunu da wẹ, agbọn ifiọ nẹ. Avbe ẹmwẹ ọ lọghe iyẹ ni. Avbe ẹmwẹ nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbe mẹ ye na. Zẹ avbe ovbi uwẹ ne ọdiọn, wẹ vbe ne mẹ dẹ wẹ, a, Efosa, rhie ọvbokhan wẹ rre. Vbene a guan na, mẹ nene girlfriend. U ma nọ mẹ wẹ ne I tie ẹre rre. U mwẹ nẹ? Ẹhẹn. Vbene u miẹn nẹ ne u tie mwẹ baba, I miẹn nẹ o. Vbene u gha gba fo vbe iyuẹ. Emwi kherhe wa gba fo vbe iyuẹ. Emwi kherhe wa gba fo vbe iyuẹ. Wọ siẹ. Mọ siẹ. Wọ siẹ. Wa nọ kẹkẹ wẹ, uwẹ zẹ vbe baba. Ya ghe wẹ, uwẹ okhuo khe do tobọ wẹ gualọ wẹ, ya ghe ya wẹ. Mẹ wẹ mẹ khe mẹ okhuo gualọ wẹ rre. Baba, u fi mẹ wẹ ye. Ihọn, ihọn, sokpan a si obọ vbọ. Ẹ ma kẹ do ru wa ya kue na. Uwẹ wa gie uwẹ ne ọ jọ a rrie Ẹdo, ne ọ ta Ẹdo yọ. Ma ise baba na ya rrie ayọn ne uwa, ne uwa so, wa so. Ma fi wẹ rre, u la owa na. Wa miẹn. Ọna Etiosa. I girlfriend Ẹdugie. Ọ do vbe guest house mwẹ. Ehe, otọ gele miẹn uwẹ nọ nẹ. Ọvbokhan na do gha do fian ski vbe wẹ guest house mwa. Italẹ mwẹ rrọọ, ma ya vbe egbe, ke ne ọ gua, ke ne ọ wuo, obi ma ya viẹ kẹ. Ọvbokhan na, ne iran do miẹn wẹ emwi ne I ru vbe guest house mwa ye vbe do ru na. Talẹ mwẹ rrọọ. Etiosa vbe guest house, ọ ladian. Ọ ma. Hey, baby, call. We are literally lover now, I ma understand. Hey, okay, down, yeah. Wẹ ma wo, wẹ ẹ o mudia nẹ, wẹ do wo bi mẹ. Eh? U ma wo ghi la emwa na vbe ẹdẹrriọ, I fi wẹ la emwa o, I fi wẹ la emwa o, ẹ fe, ọ da yo, fi wẹ la, wa ghi do vbe emwa na na. Ah, baby, ọ kẹkẹ ne uwẹ, mẹ wẹ sẹ vberriọ wẹ, I ma na miẹn wẹ vbe ẹdẹ, iye ọmwa na khuọnmwi. Hey, wẹ, story. Wẹ na Thursday, na ya te super story. Ẹ yọ otọ. Efe, emwa ọse ọna story. Ọ ta tama wẹ na. Ah, wẹ mẹ ghe na. Ẹ, iwẹ mẹ wẹ. Ka, ẹ, ọma wa, ọ ye sa ya form. I forgive you, I forgive you. You forgive me. Ẹ na. Ẹ, u wọ offend me. Wẹ do ma you forgive me. Mo heke ne ọ khama wẹ, I forgive you. Ọma Osa ọgbọ ma la ghẹ gbe emwi ru wẹ ya bọ mẹ, esu mẹ do, I forgive you. I forgive you. Ẹ na ya tẹ mẹ wẹ, u ghi easy na, gugu wa, ikọ wa fure. Imẹ wa vbe de ship na wẹ, you understand? Ẹ, avbe ẹmwẹ ma ni mẹ mwẹ ne uwẹ, mẹ wẹ. Wẹ ma na vbe mẹ wẹ ti vbe stay. Ẹ, mẹ ma vbe mẹ wẹ mẹ ti stay. O, kọ ma wẹ fi obọ yi. Iwẹ mẹ wẹ kika bọ. Baba. Ya mọ Etiosa rre vbe akhuẹ ọvbokhan mwẹ. Ọvbokhan. Etiosa. Vbe akhuẹ. Erriọ ma wẹ ne uwẹ. Baba, te erriọ wa nọ miẹn, wa vbe rhie ẹfe rre, girlfriend wẹ. Ẹfe? Eh? Girlfriend wẹ. Italẹ mwẹ rrọọ nian. Ẹ, owa kpọlọ. Wa fi iran rre, iran miẹn owa dia, ke ma so di oko wa, da ọghọ mwẹ ene. Yọrọ baba. Wa wẹ ne iran die owa. Uwẹ si. Wa wẹ ne iran die ghẹ. Ọwọ ba ẹgbọn mwa erriọ ni wu, sokpan na mẹ te iran si wu. Ẹ o. Wẹ mwẹ girlfriend? Ọ na gun tae. Ẹ o, I mwẹ, boyfriend mwẹ, okpia khian mu a die akhuẹ. Ẹhẹn, ọ wa do okpia mu rre. 'Cause wa miẹn igho ne ọ mu okhuo. U ra si kpa, u ra si ubin. A ya si igho, a ya si ugbo. Lare, Ẹdugie. Olori wa kpa ma wọ ba yẹn, ọmọ yẹn ye gbin egbo fẹ nu Ẹdo. Ẹsẹ yọ e. Ọmọ ya nọ. Ye, eni ọkpa ne uwẹ ma, ne ọ ma gie uwẹ, ọ re fine boy ne uwẹ tama. Te uwẹ wẹ na wa gele gbe gbogbo, gbogbo, ye egbe khian lẹkẹ, ye egbe khian oko, a ya miẹn okhuo. Ikhuo eso wa rrọọ vbene irẹn tu ya gban mwẹ na nian, ọ ma lele ẹsalẹ ẹbẹ nọ. Baba, baba, sọ ẹwaẹn vbe. O ma ni gha nọ mọ. Ẹ kue afọ la kẹtu. Ẹwaẹn. Ne irẹn vbe miẹn na nian, ne ọ vbe wẹ ẹmwẹ vbe gbe, ọ vbe rhunmwuda vbe lele. Ẹ nọ vbe ghẹ, ọghọ ni. Ẹ vbe na gbugbo. Uwẹ na miẹn. Emwi ne ọ sunu ma gberra, ukoko ẹtin asẹ werriẹ baliẹ. Wa wa fi ikhuo die owa. Mọ tie a gha wo wa khian gua. Ne ọ rhie miẹn mu rre. Ọ wa rrọọ, iya. Dẹdẹ gbe o. De vbene uwa wan sẹ na nian, vbene uwa wa khian dagbe kpa sẹ na nian. Wẹ wu mẹ so, wa ma rhie okhuo. Wa e wa tie okhuo vbe ne uwa gha ma wẹ, wa wẹ mọ. Mẹ ma sẹ ne ọ ya fi ya ye uwa. Fẹni a te guẹ bọ wẹ guẹ fo ba rọ yi. Wẹ sẹ papa, ne dẹ gbe nọ. Wa fi iran rre. Ma fi iran rre. Ah, akpẹ. Bọ yi. Wẹ sẹ papa. Bọ fi wa gbe. Ọna ma, ọna wa de, ọna wa wọ. Ọmọ sa bua. Ọna wa ma, wa la kọrọ na. Ah, ah. Wa lu gudu emwa na nia. Itu a wẹ te uwa ta ghẹ ma, I wa kie iyo. Eh? Ẹ o. Ah, ah. Kpọnmwẹ mwẹ, uwu emwi ya fẹfẹ ya fo. Rhunmwuda wẹ, mẹ o ni miẹn wẹ u ye the best, ọ kẹkẹ ne u lu gudu vbe aro erha mwẹ. Vbe aro erha? Ẹhẹn. Erha rhie mwẹ a wẹ nọ. Uwẹ? Ẹnẹ vbe aro erha. I, ghe na. Erha ya mose ma. Erha mwẹ ni ne u ghe ni. Ọ na wẹ no vbene u miẹn ni. Vbene ekhọe wa ye, ọ wa wẹ no. Ah, ọ khian rhia vbe. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ ya te werriẹ. Gie akpa u lẹkẹ talọ gbe. Khian ru a rrie okhuo ne ọ ma ta talọ. Khian ru. Wẹ vbe, vbe wa si tie wẹ. Ẹra. Ma mu ẹre ju ọmwa inọ ọta. Inọ ọta. Wẹ na mẹ. Mẹ, ẹtin Osa baba. Ẹtin Osa. Ẹtin baby. Ẹtin baby. Ebu, ebu. Wa ho, wa vbe ma sọn. Ọ ma nọ ye ne ovbi ẹwe. Kẹghẹ gha dee ne imẹ ya gie na khama wẹ ne u do miẹn mwẹ. Vbe ọ wa gha ru sẹ ẹdẹ ne u ma na rre? Baba, I gha rre school. School. School gha ye. School. Olori wa kpa ma wẹ ọba yẹn họn mwẹ, irẹn ye egbe irẹn gbe ovẹn nọ Ẹdo. School wẹ gha ye school. School a jo na. Ma mu ẹre yu ọhuan, iguan guan. Tu gu ẹbi ọvbehe wẹ ne wia. Mẹ nọ wọta. I nọ wọta. Ẹ gẹ fẹ jẹ nọ. Kúrò. Ah, school, school, school. Wẹ wẹ, Ẹtin Osa. Uwẹ school gha ye. School gele gha ye. Ẹ gha ye, baba. School wẹ wa jo sẹ vberriọ. Ọ ma. Baba, school gha ye, vbene I vbe ya deba, erha wa ya die emwa. School, vbene u vbe ya ke school dee, u vbe ya die owa mwa. School, ọ gha ye. Wẹ vbe ebu ebu. Ekobo, ọna nene okhuo ne uwa rrie. Yin nọ. Ọnọna. Ẹtin Osa baby. Ọ wẹ uwẹ khian rrie, Ẹtin Osa baby. Ọ sẹ iye ne ọ bia oko. Usẹ vbe ọ ye. Ọna ne ọ je school na. Ọ wẹ uwẹ a rrie. Iran rre ma ye school. Ẹdugie. Ọna wẹ uwẹ a. Ẹdugie mwẹ wa, iran a rrie. Ma wan rre yu ọhuan. Tu gu egbe ija. Ghẹ, wẹ wẹ wa tie wẹ. Ẹtin baby. Ẹtin baby. Vbene I khọ tie, ọtẹn baby o, ọtẹn Osa o. Ẹ owa na. U rhie ẹre. Ẹgba. Bọsie. Ma wan rre yu ẹgba. Ẹgba. Ọgba. Ẹ owa na. Ẹ owa na dee. Ọna wẹ uwẹ a rrie. Te ya te rrie. Ne ọ ya je school dọ. Lare, owa na gua. Ọ wa gua. Owa na gua. Ọ gua. Ẹ owa na, owa na rrie ne ọ je school na. I don't know what I, what I. Owa na gua. Ọ wa gua. Owa na wan rre yu ọhuan. Igho owa na gua. Ọ gua. Owa na. Ọ wa gua. Lare, wẹ ne hama, ọvbokhan na, u rhie ẹre. Lare, ya rọnmwẹ ọdọ vbe eke ne u na je school dọ. Uhan na, ya werriegbe miẹn owa na. Ah, sa ma wẹ sẹ, ọ ma vbe nọ wẹ ọta, ọ vbe emwi ya khama wẹ owa. I na wẹ, esoja na gba vba wẹ nọ. Ọ wẹ no. Ọta nọ, ọta nọ. Ana ọta nọ, ọta nẹ. Ọ wa gba. Wẹ ne girlfriend wẹ ọta nọ, wa gbe nọ. Wẹ nọ wẹ ọta nọ. Ẹmwẹ ya mwẹ. Wẹ mẹ dẹ, you no be born. Wẹ nọ rre otọ. Ẹ dẹ da mwẹ. Sosa, wẹ wẹ ni ma ẹ. Ẹ kò ní wẹ. Wẹ di ọtọ wẹ mẹ baba. Ẹni tẹ, ẹni. Ọ te ya miẹn, ya miẹn, ya miẹn wẹ, mẹ tọ, ọ khui fi khẹ wẹ. Abi, you understand? Ya ghẹ, I notice wẹ bi, I cut your head. Baba, egbe uyinmwẹ ne uwa yin da ọtẹn mwẹ ghẹ Dugie. Wẹ ọ khama wẹ ne ima ya viọ igba khian ma rre. Ovbi ẹre mo ghẹrẹ rẹ na. U na mu ovbi ẹre ya gha wu ẹbu. Ẹ vbe yin ọkpa vbe tie a khama vberriọ. Eva egbe uyinmwẹ ni, ọ do fi werriẹ ma. A i wẹ ọmwa vberriọ. Wa gu egbe ya vbe agbọn, Fosa. Fosa, wa gu egbe ya vbe agbọn. Fosa, mọ bi uwa. Zẹ vbe rre uwa, eni mẹ bẹghe wẹ sẹtin dẹghe. Ọna nian, eni mẹ dẹghe, wẹ mẹ ti dẹghe. Odẹ ẹvbo ni na khu ọvbokhan ni vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ne emwi ne ọ wa. Ọvbokhan ni uyinmwẹ Atọsi ni mẹ miẹn ọẹn miẹn. Owa na guẹ. Ẹdugie vbe mẹ ti vbe rhie ẹre, a wa gua ne ọ ba gua nẹ do. Akpọ sa ma wẹ, ẹ vbe ni gba kẹ ma ye wẹ wẹ. Ẹ na ta na gha ta. Owa na gu ima rhọkpa, mẹ kue. Owa na gu ima rhọkpa. Do mu okhu mẹ a yi rere a de kua do mu ya. Ama. Wa ru, wẹ ne gba khian wẹ. Ha? Wẹ ne ọ yin egbe uyinmwẹ Atọsi. Ne miẹn, ọvbokhan Ẹdugie miẹn. Wẹ ne ọ wẹ ya rhie mẹ. Wa hẹ o. Vbene I na khu ẹdẹrriọ, erriọ a wa vbe khu ọwẹ zẹ. Ẹsùn. Ẹsùn. Wọ ọ rhie nene kua. Uwa na. Wọ khian rhie a. Ọkhọ nọ ye dagbọn ya wẹ nọ, ọ kan wẹ baba. Di mo khian rhie. Ẹ na wẹ, ighe kpe a si mwẹ egbe, ọ si mwẹ na, ra nọ ye. Uwẹ miẹn mẹ wẹ rhie na si ẹkpo, vbe egbe ọmwa ya si. Mọ ẹre uwa. Vbene imẹ ma na ke otọ rhie obọ lele, avbe ikhuo ne uwa wa rhie, ikhuo ne uwa wa rhie, ne I khama iran vbene a ya yan agbọn ẹre, iran na do gha yin uyinmwẹ Atọsi vbe owa na. U miẹn mẹ wẹ rhie na si ẹkpo egbe ọmwa ya si. Ii, baba. Wa u gẹ nene okhuo ne uwa wẹ a rhie. Wẹ ne ọ danmwẹ ne ọ yin egbe uyinmwẹ Atọsi ni. Ja, gi mẹ ma tile. Mẹ tile. Iwẹ. Uwẹ bi rhọkpa baba. Wẹ gha ba wẹ. Jẹ tile. Okhuo ne mẹ hia rhie ni ẹ. Gẹ, saba ne gbe ya gele sunu. U gele gbe fa, gha na wẹ, emwi ne ọ kẹ na tie okhuo. Mẹ to mẹ nu mi dẹrẹ Fosa. Iye okhuo gọ akhu. Ọkhọ nọ gha ra, ọkhọ nọ gha ye mẹ. Igbọ wa ni wa. Mẹ. Ma wẹ tile. Mẹ tile. Ja tile o. Saba ne sunu, ọ sunu, everybody go run for this matter. Owa na. Everybody go run. Owa na. Everybody go run. Wẹ ne ọ yin egbe uyinmwẹ ni. Ya mi gbọ ọkhọ wẹ. Wẹ ne ọ yin. Ọ gha, ọ na danmwẹ egbe, emwi ni khuẹ, ọvbokhan vbe iyuẹ, erriọ khian vbe khuẹ. Wa mu ẹre ju ọhun. Wa ọhua, ọ wẹ ni yin ẹvbo ọvbokhan. Wa u danmwẹ egbe. Danmwẹ egbe vbe Fosa. Mu ẹre, ighe ma kẹna tọlọ egbe ghe. Wa gbe egbe ya vbe agbọn. Mẹ ọ gha mẹ gbọ do tama mwẹ. Kpọghọ wa danmwẹ danmwẹ ghe. Wẹ ne ọvbokhan wẹ ne uwẹ wu wẹ a rhie, wẹ ne ọ yin egbe uyinmwẹ Atọsi na. Ne ima ma gba egbe ima. Ẹdugie vbe dian vbe ye. Ẹgbẹn ya ta vbe ọma, ẹgbẹn ya ta vbe ma. Ọma, I wa vbe ke school na wẹ ne I vbe zighi do sẹ dia, ne I vbe do ghe wẹ ghe. I hope erha calm down nẹ. Calm down. Ọ ma calm down kpankpan. Ẹdẹ a wa gbe, I wa mu ẹgbọ khuọ vbe mẹ ma ghi rẹn. I miẹn wẹ wẹ. I mẹ te bia vbe nọ wẹ, uwẹ a wẹ rre mẹ yi. I ma wẹ emwi rhọkpa, I ma wẹ emwi rhọkpa. Before, ọ nẹ mẹ wẹ, iran wa di wẹ ne ọmọ. Igbe wa wo. Ọ vbe, I miẹn ta wẹ, a tọ mẹ ne u lẹ, ya discover if, when ya wẹ. Wẹ emwi rhọkpa, I te vbe ebo yọ, I ma wu. Okay. I mẹ surprise, vbene uwẹ lu emwi mẹ sẹ. Ọ na I wa hate mwẹ ọkpa. Tiosa, ẹ Tiosa, ẹ wẹ ti. Hàn? Ma ne tọ ya kpita wẹ, ehọ ne hẹnẹ, uhunmwu ọfẹ ba. Ẹ tugu ye o. I ma ka khama wẹ, I ma ọnii wẹ egbe bẹghe owẹ wẹ. Vbe eke ne ọ je ka gie owa na, wẹ u la ọ. U na ye ni wẹ ra kọ nọ ni ju ka wa bi wa. Vbe ma khama uwa wẹ egbe la owa na, ye wẹ egbe miẹn owa si kọ ine. Hàn? Ọma, wa u dia khẹ mwẹ. Ba ya ke la jẹ, akpa ye ti wẹ nẹ, ma mi gbele ta. Oko era yọ nọ wa so wa, but nonsense. A wa miẹn wẹ, ne ọ ma bun mwẹ dọ khuẹ. Vbe na khuẹ na na? Ọmọ mudia. A kẹ nọ na wẹ gbe. Ọyọ mu mi nọ, nọ wẹ ya tuẹ. Ọmọ sase. Ọmọ sase. Ye, ivbi ni khama wẹ, ya ye miẹn Etiosa vbe owa na. Ya ye oyin egbe ẹkun ẹsẹ vberriọ ni, iko iyẹn ọghe ọgha do vba. Wa hoho, wa ma sọn ne ekhue mu. Ọ wẹ da sẹ ne na gbe. Wa yo mu mẹ gbe nu e. A gue bi ovbi ẹgbẹ ne ekhue. Ẹdẹ ne ọ sẹ sẹ, erufu na ya ba nọ. Baba, ẹdẹ keke na ba, erufu na ya ba nọ. Ya ba, ya ba nọ. Mẹ ma dede understand egbe uyinmwẹ erha mwẹ yin. Wa Erha nọ wẹ na wa wọ mẹ reason wẹ. The reason of. Dọ mẹ reason ọ gi ma ni vbiẹ hẹ. Eh? Emwi ne ọ sunu, wa gualọ odẹ la. Erha mwẹ na, emwi ne ọ do egbe ya wẹ mẹ na wẹ, ọna okpia ne ọ nọ ya ọbẹ wẹ, oya rhie ima vbe ọtẹn mwẹ ni. Nene ọ nọ ya ọbẹ ghe wẹ, wẹ oya rhie uwa ovbi iyuẹ ni. Evba ni wa la ẹre. Ẹna, ọ wa ma sẹ, wa miẹn ovbi nẹ. Ẹsẹ, ẹmwata vbe rre nọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, irẹn wẹ kẹmwẹkẹmwẹ ne I khama, u gualọ odẹ ke odẹ ne uwa ya rhie, vbene a la ẹre mẹ. Eke ne uwa wa la ẹre wa ni hin, ọ vbe rrọọ. Ẹdugie o. Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre, amẹ ne ọ khian kpe ne ekpo. Ẹdugie o, wa ghẹ Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre nẹ, amẹ ne ọ khian kpe ne ekpo. Fosa. Ma ma gbọn wẹ na. Ya te wa gia, wa gia kua. Ẹhẹn, akpọ sa bua, te vbe gualọ wẹ. Wa ga yan khian. Ẹhẹn, ghẹ ọkpẹ ni mẹ kevbe te gualọ uwẹ tẹmwẹ na wẹ ọ kẹkẹ ma wẹ gba zi o. Wa sunu. Ye khin. La, ẹ mu ẹfia vbe ọmọ okhian. I ma dey go. Ya, iwe ọ kẹkẹ ma wẹ gba zi o, zẹ vbe ọtẹn ma wẹ khin. Ẹn, bu ọtẹn khin. Wẹ, mẹ tobọ mẹ ma vbe like uwẹ. Emwi vbe ye, ma wẹ vberriọ. Ẹ, wa ma vberriọ zẹ. Sokpan emwi ne ọ rre otọ na. Ẹ, ọ zẹ na wẹ ọ kẹkẹ ma wẹ kugbe ma zi o zẹ vbe ọtẹn. Wẹ rre otọ. Ne baba ma na like, ne ọ ma na wẹ emwi ibiẹka ikhuo ne ma viọ rre na. Ọ kẹkẹ ne ma ku obọ kugbe ne ma ya nẹ baba, emwi ne ọ si ẹe. Ihin, ebe ẹre wẹ winna, wẹ ẹre wẹ ka winna at clockwise. Ẹ winna, ọ kan te ghe, ọ da ọ kan te ghe. China. Erriọ ye, wa khan lele ọzuọ duẹ ke uzin egbe. Uyinmwẹ ọzuọ ne u vbe lele ẹe luẹ, ọ zẹ, hua. A tiọn zuọ. Ene ọ na ru wẹ, ọ kẹkẹ na ku obọ kugbe. Ne ima ya gualọ otọ emwi ne ọ si ẹre vbe baba, ọ gu ima guan nia. E baba ni suspect ẹre, abi na ko gbe? Eh? Ọ wa gbe. Erriọ gele nọ, ọmọ dan ne ọ gberra gele khin. Ẹ o, emwi obọ ke na gbe baba ni, ọmọ dan ne ọ gberra, ẹyẹn wẹ ọ rua o. Mẹ wẹ na ru wẹ, a i sẹ owa ban. Ẹhẹn. Ya gu ẹguan ne ọ kẹkẹ na wẹ. Wọ́n ní à. Bọ̀tá. Ẹ, wàhálà ẹ̀rọ, ya wẹ̀ mí nà ká. Yẹ, la, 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 la. Bọ́kí. Lare. Wẹ kún, ẹ, kí ti di wá wẹ gbé mẹ. Àwa wẹ wẹ na. Àwa wẹ fẹ fo nẹ. Wẹ khian wẹ, wẹ i khian mẹ. Ẹ lè gbé gu wẹ guan. Ẹdugie o, Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre, amẹ ne ọ khian kpe ne ekpo. Ẹdugie o, wa ghẹ Ẹdugie o, Ẹdugie ma rre. Eni ya ye. Oh, yes. Wọ sunu, wa levba ẹnẹ. Levba ẹ kpọ vbe owa. Wa ru owa. Lahọ, evba ọhọn wa gbe mwẹ dee na. Ibiẹ mwẹ ghi a kin nọ mwa. Evba ẹ ru owa. Ọ wa ya mwẹ dee na. Ẹ ru owa. Fasa. Sa. Wọ́n mọ rí evba yìí. Wa mwẹ gbe ima. Evba ya wa fọtọ, wa mwẹ gbe uwa, u yan yan rrie. A Fasa. Ẹ, baba, emwi ne u ya gualọ nọ. Ya gualọ, ya wi. Uwo ne u yọ vbe agbe, wa ra. Vbene a gualọ Ẹdugie lo vbe ye owa. Ne ovbi Adesi, ọ ma ti khian. Ẹdugie lo vbe ye owa. Egbe ma rẹ. Egbe na ọ ma rrie evbare. Ọ wẹ ikhuo ne ma viọ rre, owu kue. Uwo ne u yi vberriọ lẹkpẹ, lukpẹ mila lukpẹ si. Uwo ne u sian lukpẹ mila, ne u sian lukpẹ si. Uwo ne u ye emwi wẹ ya mu nian. Ẹyin ne. Ẹyin ne gbe mẹ. Fosa. Ẹyin ne gbe ẹyin wẹ nọ. Rhunmwuda wọ ni ma ti a rrie evbare ni ma ghọ yọ vbe ikhuo ne ma viọ, iran viọ vbe owa. Wa viọ rre uwa, wa rrie. Mẹ ọni mẹ sian lukpẹ mila, ọni sian lukpẹ si. Iyoni ye emwi ne gbe mwẹ mu iran. Emwi ne gbe iran, emwi obọ wẹ nọ. Emwi ne obi mẹ. Ọ sẹ wa na wa rrie evbare. Fosa ghe evba o. Wa gbe egbe iya vbe agbọn. Wa nọ sunu na Fosa. Uwa mwẹ ne ọ egbe uwa dee. Ọ mwẹ na tọ khian ju uwa ivbi. Vbene a na miẹn wẹ iyoni dia wa. Wa wu wa kue. Uwa mwẹ na tọ kugbe ko vbe iyuẹ. Wa gha wu nẹ, ya ghe vbene wa khian do ya rhie nene ikhuo ẹ. U ma ma wu. Wọ́n náà. Yọrọ ka gba. Wa mi wuwu. Wa vbe ovbi iyuẹ. Wa mi wuwu. Wa gha wu nẹ, ya ghe vbene wa ya viẹ nene ikhuo rre. Baba, ẹkọ wẹ wẹ gbegbe. Ẹkọ wẹ wẹ gbegbe, ẹkọ wẹ gbegbe azẹn. Okpia ne ọ ta aro Osagie gbe mẹ, ne ọkpa aro Osagie mẹ aro wa. Wẹ rhie okhuo dee, ye a wẹ dọ yin ima tosi. Wa kha wu, a, ne yan. Ọ kiri bia mu ene wa rhie evbare. Wa mu egbe. Iye dia gbe wu ọnu. Esakọ. Gba vbe ye. Iye ya wo. Ma ya ma kọ. Okay. Wa zẹgiẹ Lizẹ na ba na wẹ ne I zẹgiẹ uwa vbọ. Wẹ se. Ah, ọbọ adeba wẹ. Egbe uwa eva wọ mwẹ te mẹ Ẹdugie. Wa wu uwa ghi rhie evbare vbe owa. Eh? Wa wu uwa ghi rhie evbare vbe owa. Ghe te imẹ emwi ne ọ sunu. Ne udu wa vbe te usa siẹ. Ma rre hunger strike ne udu wa ne erha ima mẹ na kpiẹn kue wẹ, ne ma viọ uwa vberriọ. I wa lele ghere gun wa vbe talọ nẹ. E ti talọ, ah. La i sẹtin miẹn sọn o. E ti tie sọn. Ah, I tama wẹ ban si da ba nọ yọ na emwi ban. Wa zẹ egbe ne ọ gbe owa nẹ. Ọmọ na, iran rrie owa. Uwẹ mọ tare o. Efosa! Efosa! Baba. Uwa ru. Vbene uwa vbe tuẹn kha, uwa gele rri evbare, uwa ma gele vbe rri evbare. Ivbi evbare kherhe ni vbe le evbare, uwa ma vbe ye unu kan. Efosa! Baba. Ọ wẹ fẹ khia wẹ a? Ẹ khia mẹ, baba, rrie owa, rrie owa. Ya wu owa e. Ya wu owa, Efosa. Baba, owa ku mẹ, owu mẹ a. Ẹ o. Ẹ o. Baba, nọ mẹ yi kpa. Baba, ni mẹ rrie Efosa. Baba, rhurhu mẹ o. Mẹ to ta kugbe mọ. Ah, ya, ya, ya. Efosa. Ọna mi sẹ mẹ Efosa. Ọna sẹ mẹ ne yu owa. Ẹ sẹ wẹ, ẹ sẹ wẹ. Ẹ sẹ. Ẹfọ mu ẹgu ma vbe Ẹdugie. Ẹ gẹrẹ gẹrẹ ke wa o. Emwi ne ọ gele ya mẹ ya ye uwa gho, ọ na tọ gho mẹ a gho wa nẹ. Efosa! Erha kha wa gu wa rrie evbare. Mẹ a mẹ vbe a fifi ẹmwẹ ne uwa ya wulo. Ya so. Ne imẹ ghẹ fe wa do mu evbare gie uwa. Ọ ghi gu uwa wa ya dẹ o. Ee, ọna wa do owa na. Italẹ mẹ nọ. Italẹ mẹ nọ, Efosa. Ogie mwẹ kowa. Ogie mwẹ kowa. Ogie mwẹ kowa. Wẹ ne u la owa, u la owa. Ya wu owa. I da wẹ gbe. Ah, a rrie evbare, a vbe rrie evbare, a vbe du ogie mwẹ kowa. Ah. Vbene I na rẹn nene uwa rrie evbare, orhiọn mwẹ sotọ. I ghi fẹfẹ mu uwa. Mẹ ba wi akpẹ vbe a na ba mẹ a mu ẹlẹ. Wa rrie evbare, wa wulo, wa wulo, wa wulo, wa wulo, wa vbe ọtuẹn ya so. Mẹ uwa do rrie evbare. Talẹ mwẹ nọ. Ah, ẹ kọ wẹ, ah, ya. Ẹdugie. Ẹdugie. Lare. Ẹdugie. Mọ tie ruẹ. Ọ wu gbe na dẹghe igho de rọ nọ rhuọ ma ru rọ. A fi gbegbe. Wa wọn rẹ ju ọmọ mẹ kẹ na fi gbegbe. Ẹ wọ ugbe. I tama wẹ ya fi gbegbe, wa wọn rẹ ju ọmọ a. Ọ mẹ kẹ a. Gẹ iwe ni tama wa gua dun dun vbe odọ. Ọ ma gua dun dun vbe otọ kan. Wẹ te nu a ta. Ẹmwẹ ọvbokhan na ghẹ Ẹtiosa. Ẹti baby. Ọ gẹ ogun mẹ. Ọgbọmọdẹ wẹ ghi ma gie ọhun gie. Ẹvbo ni khama wẹ. Wa miẹn vbe ọ rhie emwa na vbe ẹdẹrriọ na nọ ọta, e school gele ye a. E school wẹ gele ye, a na miẹn a miẹn wẹ, ọ na wẹ, ẹn. Ọvbokhan ni, ọ gha gbọn, ọ ghe ẹrinmwi, ẹ i nọ. Vbọzẹ emwi ta, vbe rhie uhunmwu ọnrẹn vbe ẹdẹrriọ, wa rẹn guest house na, ne ọ rre uhunmwu vbe odọ. Ọ vbe sẹ okoko. Ne ọ wa rre uhunmwu vbe odọ ni. Ẹhẹn. Mẹ wa de ọhunmwu egbe ladian vbe uwu evba. Ọ khian ladian vbe uwu evba, ọghọghọ gba kpa gba mwẹ. Ọ si ẹmwẹ na si agbo rrie ẹki. I na ko lele iran ẹki, I na lele iran ẹki. Ọ zẹ ne imẹ na nọ ẹdẹrriọ wẹ, e school wẹ gele ye, e school wẹ gele ye a. Ọvbokhan ni, u lẹ orhia nọkhua na gbọn ne emwi, emwi. Avbe ọkpa, avbe ivbi na miẹn ni ikpia na wa si ọsi, ọsi, vbe na si agbo rrie ẹki, but ọnii ọkpa ọnii khama ruẹ. Baba, wẹ so, wẹ gbe ọnii kẹ, wẹ a ha iwinna ye so. Wẹ te mẹ wa gba nọ wẹ te sa mi. Ẹti baby. Ọ rre school. De school nọ ye. E school ye. Ọ mu mu, ugele khin, ugbubua. Ne I na nọ ẹdẹrriọ na gha ta yan egbe. e school gele ye, e school wẹ gele ye, ne I na ta yan egbe, ta yan egbe. Wẹ ma ghi rẹn wẹ ọmọ ne imẹ miẹn vbọ, wẹ i miẹn ọta ka yọ ọkpa, ka yọ ọkpa, ka yọ ọkpa. Wẹ ma ghi rẹn wẹ arhuotọ ma rre evba, egilẹ gha rre evba. Ma wan ẹre ye uwẹ, iwẹ ne I khama ruẹ. Wa gua dunu dunu, ma gua dunu dunu te kan. Ọvbokhan ni lẹ oya dan. Ẹdugie o. Ẹdugie o. Ẹ wa ti mẹ ba. Ẹdugie ma rre, amẹ ne ọ khian kpele kpo. Ẹdugie o. Wa ghẹ Ẹdugie o. Ẹdugie ma rre nẹ, amẹ ne ọ khian kpele kpo. Ukpo ne emwi lọghọ, te ma ne odẹ tobọ, eo, wa ghẹ ọta ọkpa. Ẹdugie o, igba gie mwẹ ẹmwẹ, ọba ghi ya mwẹ ọkpa ghi ya gbọviẹn, ibiọgha kukuru ni kpakpa gie mwẹ, wa ghẹ Ẹdugie o. Ghẹ, wa tie na, wa wa to ghi ma mwẹ gba egbe. Wa wa tie ẹmwata. De nọ nihin? No problem. Ẹdẹ, iriọ gie ra mwẹ ni. What can I do? It's quicker, Ade, of course. Eh. Enia. Okay. Ẹdẹ mẹ rrọọ ni before I kere wẹ gie ra mwẹ ni. Wa jo. I ma understand. Vbene a khun ta, ọ ta nọ mwẹ na yi. Ha? Vbene a khun ta nọ mwẹ na yi. Wa to ma mwẹ, I wa gbe okhuo ya kan. They worry you. Hey. Hey. You know me? Mẹ mwẹ sha. Na ma mu igho nọ. Late nu ta nu gu mwẹ kpa. Ẹdẹ mẹ wẹ ni wa jo. Bia jo. Wẹ ma je owulu ma khọkhẹ ne a tie guest house. Ijo, avbe favour lele a khian, ke e favour ba ọse ọre. Ise evba iran na dọgọ ọkpa mẹ. Special order. I wa vbe wọn fo nẹ, ena werriegbe a rrie school. Ẹhẹn. Ha. E level wa upgrade nẹ. Kpaghe nọ hin vbọ? Iran ghi order nu wẹ. So iran rrie guest house, iran a wẹ trust wẹ, call one of your friend for me. Iran mu wẹ a khian. Then, take away iran mu wẹ dẹrọ. Wẹ i da nẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ne u wọn khọ wẹ u na kpa. U na lele ne okpia kpa. Ne okpia tama iran wẹ, bring your friend. Iran mu wẹ nian, iran mu wẹ kpa take away. La, la, la. Avbe ne uwa ta nọ, wa dobọ ẹji. Wa dobọ ẹji. Wa gbe okhuo ya kan. They worry, wa miẹn. Ẹdẹrẹgbe si ẹbọ mẹ. Eni a khuẹn emwi na yi. Wa miẹn. Tẹlu wa ya wẹ. So, eni mẹ wa ta ni na true. Wa miẹn. Tẹlu wa wẹ. U wẹ to the school. Iran ya wẹ take away. Special order. I ma de blame uwa vbe ra. I ma blame uwa vbe ra. Eh? Ne erha na guan vberriọ ni. Enene guest house vbe rre uwẹ a ru vba. Vbọ ya ru vba? Eh? Ra tọ miẹn mwẹ wẹ okpia mu mwẹ a die evba nia. Ra do vbe nene okpia vbe ẹguẹ mwẹ. Ha? La o, wa ya be careful o, wa be careful o. Wa gbele ọ gbuẹ. Erha ta o, ọ emwa ta o, ọ oghe o. Erha ẹwinna ne ọ muẹn. Erha ẹwinna ne ọ muẹn. De emwi kan vbe uwẹ yi? Ha? De ne uwa ya gbalọ mwẹ vbọ? So, erha uwa wa wẹ, wẹ ne erha mẹ ta o, ọ emwa ta o, ọ oghe o. Wẹ ne ọ sunu, ma ya ku, ma ya ku, na today go end o. So, erha uwa wa wẹ. Ẹ o, ne imẹ tama uwẹ, de wẹ maybe wẹ ne u na ya vbọ ne u na fi emwi ne ọ balọ. Egbe city baby vbe imẹ, vbene I wa mu sẹsẹ na, vbe a ye uwẹ ru. Vbe a ya wẹ ru, ne ọ dọ zua. Wa gbele o, ne o gbuẹ, ne o sukpọn ne ọ vbe agbọn ne u gbele wa. Ọ gbuẹ. Wa o wa. City baby boy, city baby boy. A ma si zọn rua o na, u rẹn tẹ, obe, ọsẹ ne zọ zọ favour. Ya kẹ gbe fo ne u mu eto na. Abọ lo gbe o ma yẹn, I no know. I know. Abọ lo wẹ gbe, evọ na mu ghi yan. A ma si na vian ore. Gbele wa gbọn. Ọgbaji wẹ fọ nẹ, ma ni ju wa fọ nuẹn. Wa wa gbọn. Fọfọ wa o, wa ki gbọn ye otọ wẹ wa khara. Wa gbele wa gbọn. La, iye ti gu ẹguan. Iye ti lele wa talọ. Wọn, ẹ ma gbọn tẹmẹ ba, mẹ gẹ wọn gbọ biẹ vbe sọnọ na tẹmẹ ba. Okay. So, ru wa sẹ. Ru wa wẹ. U to the school, and every day, wa change bra, wa change bra. A bra you change it, oh, no, one of them, we are flat. U to gbele obọ mẹ. Wa kan vberriọ ni, ẹ tọ na my phone. Idiot. Fọfọ wa wẹ wa khara. Mẹ ẹ, ọ wa wẹ. Akia. Baba, lahọ nian. Iyaba ghi kpolo ne ima fẹrẹ ni, lahọ. Lahọ. Egbe mẹ yọ khin ima ni wẹ rhunmwuda wẹ o. Ọma, ọnise. Ọma kẹkẹ ne uwa ni mu ne imẹ biẹ ne uwa diguẹ rinmwian mẹ vberriọ na. Ya kue yọ. Sokpan ọkpa nọ, ya khama uwa ne uwa tie iran rre. Wa tie iran rre. Imẹ condition hia rhie ne iran. Condition, the condition ni vbe khin. Wa tama ima, ma tama iran. De ne I tama wẹ, wẹ mẹ ya gu guan, ẹ wa mẹ a rhie condition na. Emwa ne imẹ khian rhie condition na, imẹ ori mẹ tobọ imẹ gu guan. Ọ ma tie iran rre. Wa gha wa tie iran rre, italẹ mwẹ vbe rre evba ne imẹ mu ke. Ma tie iran rre. Wa tie iran rre. Wa kpaegbe vbe iguẹ. Efosa, I ma understand. The condition erha wẹ iran rhie ne ima. De nọ ni, vbọ ni a vbe de mu? Eh, condition ke condition erha mwẹ rhirhi rhie nuẹn, eni hia fe mẹ bu gha dee na. Wẹ wa sẹ evba ni vbe ẹdẹrriọ, u khama erha mwẹ wẹ I kue yọ. Rhunmwuda vbene u miẹn mwẹ na, mẹ ọmọ ọdiọn wa evba ni. Ẹre ne ọtẹn mwẹ ne kherhe Ẹdugie, ne ọ ka rrie okhuo a die owa evba ni, ẹgba. Ẹ o, mudia nẹ, Efosa. I ma, wa ma mu igho yọ uhunmwu. I ma rọnmwẹ wẹ. Uwa na, uwa ya mwẹ lokpe, lokpe sin lokpe mi la ẹre. Kevbe wẹ imẹ vbene ẹdẹ na khuẹ khian ye, I gha vbe rọnmwẹ, I gha vbe rọnmwẹ wẹ ne evba khuẹ, imẹ vbene uwa ya mwẹ aro ya miẹn. Eh? Eh? Ọ wẹ ni do abide with the condition ne erha khian give mwẹ. Iye ẹtin. Ẹfe, gu mwẹ khama wẹ. Ẹmwẹ ne ọ ladian unu wẹ na mọ keke ne ọ tọ nọ na. Rhunmwuda wẹ stress ne imẹ la gberra ne udu wẹ. Ọkpọlọ sẹ ne uwẹ ta na, ẹ ne u tuta ẹmwẹ na. Gu mwẹ wa khama wẹ. Emwi ne ọ kan mwẹ kan wẹ ne I do tama wẹ, ẹ na hin wẹ, kemwikemwi ne erha mwẹ wẹ ne I ru, u wa vbe gie khama ẹn wẹ, baba, I kue yọ, vbe ọre, u na wu ma kue, wẹ mwẹ sha. Efosa, I kue. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe ne u do rrie owa wẹ. Ẹ te mẹ a te vbe kpa na. Owa na khọ owa. Mẹ a kpa, mẹ do ka wẹ mẹ vbe ta ni. Kpaegbe ne u rrie owa. A i gbuẹ ba mwẹ vbe wẹ dia. Gu mwẹ miẹn vbe erha mwẹ de condition nọ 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 kue yọ. Wa, owa ya gua wẹ, I ba ne ru fun wa. Efosa, I kue. Wa miẹn. I kue condition ni. I kue condition ọkpa ọkpa nọ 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 rre ta I kue yọ. Ya kue mwẹ. Odọ ni ma biẹ si, I ma biẹ yọ, I ma biẹ mu yọ, ma ma wẹ. Condition ni ra ka.